Azul. Di lweqt-agi anda nettwakmen deg yexxamen, tamuɣli-w truḥ ɣer warrac d tullas i d-iḥebsen seg iɣerbazen, ladɣa di tmurt-nneɣ, imi adabu ur d-yelhi ara yid-sen i wakken ad asen-yefk kra n ttawil s wacu ad kemmlen almad-nsen, akken akk xedmen idabuyen nniḍen di ddunit merra. Ihi, bɣiɣ ad asen-fkeɣ kra n les ressources pédagogiques swayes, xas akken deg yexxamen i llan, ur ttenṭerrayen ara si taluft-agi, ad kemmlen ad ɣren neɣ ad smeḥsen i tmucuha neɣ ad ɣren idlisen. La ressource n wass-agi umi neqqar Boukili, tettwaxdem i warrac imecṭaḥ, akka si la maternelle alamma d wid n sixième année, akka ma d 12 n sna. Xas tutlayt s trumit, yettwaxdem le contenu-ines, lameɛna d lawan dɣa arrac-agi ad ḥefḍen neɣ ad lemden tutlayt nniḍen yessuffuɣen ɣer tmusni, ileddin tiwwura. Ḍefret-iyi-d ihi ad awen-d-fkeɣ amek ad truḥem ar Boukili, tikkelt nniḍen ad awen-d-fkeɣ les ressources nniḍen. Walit-d ihi daki ad awen-d-sneɛteɣ amek ad truḥem i wakken ad tesqedcem la ressource umi neqqar Boukili. Donc sur Google ad tarum Boukili. Ad ddmem le lien amezwaru. I tikkelt tamezwarut ilaq ad tesɛum un compte. Donc il faut créer un compte. Daki ad terrem irkelli l'information i wen-d-ḍeyben. Am tmurt, par exemple, ad tettekkim da, ad ddmem Algérie, et puis daki ad teldim le compte-nwen. Donc, tikkelt, une fois tesɛam le compte, ma truḥem i tikkelt tis snat, ad tɛeddim ar vous cliquez, se connecter, akken ad tkecmeḍ à la plateforme-agi. Donc, ha-t-an nekkini, le compte gelli. Bɣiɣ kan ad awen-d-sekneɣ d akken waki c'est un mot de passe i tzemrem, yezmer mmi-twen neɣ yelli-twen ad yesseqdec i wakken ad yextir son mot de passe. Akken twalam, tella une valise, un t-shirt, akken ad as-yecfu neɣ ad as-tecfu. Mi d-tewwḍem ar daki, ad tettwalim les niveaux mxalafen. Si le niveau yakk amenzu, alamma le niveau wis setta. Mkul yiwen deg-sen ad awen-d-inin acḥal n yedlisen i yellan, wa llan deg-s 24, wa 31, wa 13. Le niveau yakk amezwaru, nezmer ad nessexdem akka les flèches-agi i wakken ad naẓ neɣ ad nuɣal ar deffir. Donc, nekk ma bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer le niveau akka amezwaru. Akken twalam, idlisen-agi irkelli d ayen yeɛni i d-yettaken lebɣi i wakken aqrur neɣ taqrurt ad t-tiɣer. Ma ruḥeɣ ɣer s adlis akka amezwaru, bɣiɣ ad awen-d-sneɛteɣ d akken llan trois moyens s wacu i tzemreḍ ad teɣreḍ, donc, adlis-agi, soit par mode narration, donc, aqcic ad isel i win ad as-d-iɣren taktabt, neɣ mode solo, donc netta ay muqlen mimi s le rythme-ines, mimi iruḥ si tektabt ar, si la page ar tayeḍ, neɣ si la ligne ar tayeḍ, neɣ ma yella aqcic neɣ taqcict tebɣa ad tsel i yiman-is amek ad teqqar. Donc, ad nruḥ ɣer le mode amezwaru. Écrit par Isabelle Lemay, illustré par Mark Billen. Donc, tella la flèche daki, ma yella ur ad-is-tekkaɣ, ur ttempwiɣ ara si la première page. Atan, c'est la même chose. Voici Mistopé. Acu, l'enfant daki, il peut cliquer i wakken ad iruḥ seg umkan ar wayeḍ, izmer ad yuɣal ar deffir ma yebɣa. Atan ad tettwalim. Le moyen cercle. Alamma d taggara irkelli n udlis, d ayen yelhan dɣa nezzeh di la ressource-agi, d akken di taggara yella toujours akka asteqsi, i wakken ad teẓrem est-ce que mmi-twen neɣ yelli-twen yefhem tamacahut i yeɣra. Dɣa kif kif, nezmer ad s-nkemmel akka. Que cherche Mistopé ? Waqila c'est un cercle. Voilà, atan c'est la bonne réponse. Ad nruḥ ar tis snat, comment est le triangle? On peut s-nsel daki. Comment est le triangle? Donc le triangle, waqila grand. Tis tlata, comment est le carré? Je pense c'est petit. Donc daki, akk isteqsiyen-agi nerra-d fell-as akken ilaq lḥal. Atan l'enfant donc peut aller consulter le passeport. Yezmer ad iwali le passeport. Imi d ayen swayes ça encourage l'enfant. L'enfant, ça donne, ça stimule et c'est comme un défi ad iruḥ donc si tmurt ar tayeḍ. Daki ad wen-d-snɛaten dɣa acḥal isurifen i yexdem seg umecṭuḥ, sima sima yettimɣur, donc umecwar-ines. Nezmer dɣa ad t-nwali akka sur la carte pédagogique, qqareɣ la carte géographique. Hatan, bien sûr, ma yella la réponse i d-yefka txuṣ, yezmer ad yuɣal ar le livre-nni-ines. Donc, il y a toujours moyen de retourner en arrière. Et puis, daki aussi, le niveau 6, c'est la même chose. Han de belles illustrations yerkwel. Le mode solo. Ur t-nwala ara tout à l'heure. Donc, kif kif, tella une flèche pour avancer. Ma yella urad i s-nedheɣ akka ciṭ akka le haut-parleur i yellan daki, ur d-ineṭṭeq ara. Donc, Depuis trois nuits, il fait le même mauvais rêve. Donc, même tettwalim la prononciation des mots, telha mliḥ, aqrur neɣ taqrurt ad yeḥfeḍ amek l'articulation des mots. Donc, c'est la même chose. Izmer ad yuɣal ar daki. Ma yella ur s-yeɛǧib ara lḥal ad ikemmel leqraya n wedlis-agi, yezmer kan ad s-yettekki daki. Hatan, ad yuɣal ar le retour, donc ar deffir. C'était ça. Et puis daki d-nekcem ar kul tikkelt tamezwarut. Ma nebɣa ad neffeɣ seg-s, ad nettekki déconnexion. Aql-aɣ neffeɣ, nuɣal-d donc à la page principale anda on peut se connecter à nouveau. Donc c'est le principe est le même. Ssarameɣ d ayen swayes ad sfaydin warraw-nwen aṭas di lweqt-agi akk deg waydeg qqimen deg uxxam. Ssarameɣ ihi ad tesɛeddim lewqat igerrzen d warraw-nwen, ad kken yal tamurt, ad yeččar le passeport-nsen, et puis ma yella win neɣ tin i yesɛan asteqsi, ama d kunwi ama d arrac-nwen, tzemrem ad yi-d-tarum à l'adresse-agi, ad awen-d-rreɣ s wayen umi zemreɣ. Tanemmirt-nwen.